Salam serakup ngau selamat lemai semua. Begulai ngau aku Jessica Chung ba Berita Iban jam 7 lemai. Kitai lanjur ngagai isi berita. Workshop Polis Komuniti suah diatur ba renggat kampung tauka rumah panjai di serata negeri. Tuju tu dikena nyikap ketuai komuniti enggau penemu sereta pengelandik ke ulih ngelancharka agi tanggung pengawa sida besesari. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Lee Kim Shin madah, program tu dipejalaika dikena nentuka pengelikun komuniti, tebal agi ngaul kerejasama mayuh agensi nyaga pengelikun di renggat komuniti. Pekara tu mega mesti seriris enggau konsep polis komuniti ke chukup manah sereta ulih diterima semua. Lee ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin madah, antara isi program licha polis komuniti ari Majlis Pertahanan Awam Malaysia, Skim Rondaan Sukarela ari Opis Penyerakup Menua enggau Integrasi Nasional JPNIN. Kelimpah ari nya, Community Emergency Response Team CERT ari Unit Pengelikun enggau Penerit Negeri UKPN, Public Health Awareness ari Opis Pengerai Negeri Sarawak JKNS, Penyedar sentang isu gian dadah ari Ejensi Anti Dadah Nasional AADK, Pengelikun enggau Penerit Atur ari Polis Diraja Malaysia PDRM sereta Pengawa Nagang Rabies enggau Ukui ari Opis Veteriner Sarawak. Iya mansutka jaku nya lebuh bejadika Workshop Polis Komuniti Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Renggat JKKK, Pelilih Miri maya Hari Dua. Karya ti digaga anak Sarawak, Alena Murang, iya nya Midang Midang, mujur dichalon dalam Anugerah Festival Video Muzik, Buenos Aires, Argentina 2020. Alena ke anak penakan Kelabit enggau Itali nya ngangkatka lagu tradisyen main asal iya ngena jaku Kelabit. Video muzik Midang-Midang nya dicalon dalam dua kategori, iya nya bagi anugerah video antarabansa pemadu manah enggau gaya pemadu manah begulai enggau artis antarabansa bukai nyengkaum Madonna. Tu siti pengaku ke mandangka muzik Sarawak di rengat dunya. Hai semua, kami nang sik sangka ba pasal nomination tu. We are so happy and so honoured to receive these two nominations dekat Buenos Aires Music Video Festival Argentina and saya sangat-sangat berterima kasih kepada the team. There was a lot of people yang kerja on this music video and we couldn't have done it without them. Team ni sangat-sangat passionate dan sangat hardworking dan sangat bangga dengan budaya budaya yang ada di Sarawak. Jadi if you haven't seen the music video yet, you can check it out on my YouTube page. And terima kasih banyak-banyak-banyak for your sokongan. We cannot do this without you guys as well. So keep supporting local artists. Midang mai reti jembi ba tengah panas, siti lagu rayat ke dikemanah baru ari sukut tiun enggau chara Alena mai lagu nya. Taun tu, Anugerah Festival Video Muzik Buenos Aires, Argentina deka diatur sechara dalam tali arus berengkah ari 27 nyentuk ke 29 November. Berebak enggau nya, Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, Dato Abdul Karim Rahman Hamzah madah, tu siti penyulut besai bagi rayat Sarawak dalam bidang seni. Anugerah tu ngangkatka pemalar enggau penyelai ti dikembuan bumi Kenyalang ba kar dunya. Tu mega mantu bedajaka Sarawak, tebal agi industri kreatif etnik Sarawak ba renggat antarabansa. Penonton-penonton, walaupun program ini adalah dibuat secara online, memandangkan kita sedang menghadapi pandemik COVID-19 dan arena tidak dapat berada secara fizikal di Buenos Aires. Tapi mereka yang menonton akan tertanya-tanya di manakah tempat ini, di manakah Sarawak ini, di manakah Kuching ini, dan ini sudah cukup baik untuk kita kerana ia akan menjadi satu marketing atau satu promosi untuk negeri Sarawak, untuk industri ini dan juga untuk apa yang Arina dapat persembahkan berkenaan dengan etnicity, ethnic music daripada bumi Kenyalang. Iya ngarapka nengah anugerahnya ulih ngerandang jalai dikena ngemujurka agi industri seni enggau kreatif di Sarawak serta Malaysia. Harapan saya adalah agar Beliau dapat berjaya dalam kedua-dua kategori ini. Tapi kalau tidak berjaya pun, the fact that beliau telah mendapat nomination saja ataupun dikategorikan dalam kategori ini sudah cukup sungguh membanggakan. Tapi Yang maksud ke jakunya lebuh di kerandau media ba UPS ya di Begunan Baitul Makmur Kuching Mayari 3. Betemu baru. Sektor peribit, Kaban Akademik Gerempung Ukai di Kuasa Perintah NGOs Ngau Rakyat di Perangsang berkongsi ke Perambuk Sentang Pelin Malaysia Lumpar ke-12 2021 ngagai 2025. Perambuknya uliah dikenatai ke berengkah 18 November nyentuh 2 Disember 2020 nengah laman web khas rmk12.epu.gov.my/engagement enggau ngena tanda pagar #RMK12 di laman rama baka Facebook, Twitter enggau Instagram. Menteri di Upis Menteri Besar Ekonomi, Datuk Seri Mustapa Mohamed Madah. Unit Perambuk Ekonomi UPE DJPM benung bak proses tik kepenudi nyendia ke RMK 12. Seberapa perambuknya dibantai ke bak tahun pun 2021. Ia mada pengawal keterubah berkawal perkaranya udah dipejalai ke maya 5 November 2019 nyentuh 31 Disember 2019. UPE udah nerima 188 timbal dalam tali arus ada 42 agensi perintah, 30 agensi peribit, 50 gerempung ukai dikuasa perintah NGO, 14 agensi pelajar enggau 52 agensi bukai. Terangnya timbal ke diterimanya nyerangkung empat dimension ianya 63 ekonomi, 44 rama, 51 rampak menua serta 30 perengkah pelasar enggau pengawal pengatur. Antara perambuk ke dikemerat bakal dalam sukut ngemanah ke baru ekonomi, mutar ke isu penyeranta, pemansang modal mensia berpengelandia, pengawal guna teknologi enggau DT session penyerta komuniti dalam ekonomi digital, ngalau rampak menua, pemansang Sabah ngau Sarawak serta nganggap ketika servis perintah. Tu Siti Cara Keengkeman dipejalai ke perintah dikena nyukung penumbah ekonomi menua seraya nentu ke pengelantang enggau pengaya menua boleh dikunsi sama rakyat mayu serak di menua tu. Yang masuk ke jaku tu dengan Siti Penerang Media Maya hari 3. Sinar Ari Duit Turuk Pengerja Pengawak KWSP disadang beri penguntung ngagai 2 juta iku orang ke bisi mayar duitnya di menua tu. Penyampang 14 bilion ringgit ungkup disediakan bagi tujunya. Skim tu ngeluarkan duit dalam akaun satu bagi orang ke bisi mayar duitnya, bakal sidak kelenyau pengawak, diberi kemisi nadai gaji serta kena empas ngau nadai hasil penatai pemisi. Berbangunnya, rakyat nerima mana skim tu ke dipedah oleh ngelempung ke tating belanja rakyat ke kena pangkat ke Tegal COVID-19. Siko penolong engineer Fanny Dawood, madah tu sitik cara keengkeman dipejalai ke perintah besar dikena beri bantu belanja ngagi rakyat kena pi penusah. Dalam bajetnya, ia bisi mada rakyat dikebenarkan ngeluarkan KWSP akaun satu tauka dikumbai orang i-Sinar. I-Sinar tu tadi ianya yang membenarkan rakyat mengeluarkan 10% duit dari akaun satu. Kita sama nemu datuk kita benung napi pemerintah ketika pengerkai penyakit COVID-19. Jadi itu adalah sitik cara perintah oleh nurul rakyat yang terjejas pendapatan bisnis sekedar sedar lenyau pekerja pengawal bisnis sekedar sedar diberi cuti dan naik gaji. So itu adalah salah satu cara perintah oleh nurul rakyat. Jadi kuarap kita sebagai rakyat boleh guna peluang tu engkau sebaik mungkin kena kita nolong bala diri ngau bala resbilia. Nangkan kenya Firmi Suci di megai pengawalnya di polis Mada Ai Sinato oleh mantu ngerembai ke ekonomi menua ke terkeruga laban COVID-19. Jadi pendapat aku tentang pengeluaran KWSP itu sebenarnya manalah untuk membantu aliran ekonomi negara yang semakin terjejas laban COVID-19 tu. Selainnya ia dapat membantu rakyat yang turut terjejas juga, bisik yang dah kena buat kerja, bisik yang company sidak ya terpaksa namanya potong gaji, potong allowance untuk sidak menyelamatkan sidak yang pun company tadi. So sidak ya tu bisik yang dah terbeban dengan hutang rumah, hutang motor, hutang kereta. So ngau ke WSP tu boleh Ulih mimit lah nulung sida iya. Selain nya enggau duit KWSP tu ga ulih meri sida iya masa untuk ngiga kereja bukai enggau nama nya enggau ulih buat bisnes kecil-kecilan dulu ka baka jual jual kuih ka jual goreng pisang ka jual ai ka. Baru-baru tu tadi, CM kitai bisi bejaku pasal Bajet 2021. Dalam bajet nya, iya bisi madah rayat ulih ngeluarka KWSP ari akaun satu iya dikumbai orang i-Sinar. I-Sinar tu rakyat ulih ngeluarka 10% ari akaun nya. Diatu kitai sama bela nemu kitai bulih pemerinsa laban Covid 19. Bisi ke orang nadai kereja, bisi ke orang ke setengah gaji putung, bisi ke cuti tanpa gaji. Ku harap kitai besetuju enggau chara kerajaan kena nulung rakyat kena kitai ulih ngemaju ke diri baru walaupun Covid 19 tu agi ba luar nya. Thank you. Sebedau tu, Perintah Besai besetuju ngemendarka pengeluar duit taruh KWSP ari akaun satu secara bepenetap nengah agih belanja 2021. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madah skim tu ngemudahka orang ke maya KWSP ngeluarka RM500 sebulan enggau penyampau nyentuk ngagai RM6,000 dalam timpuh 12 bulan. Naka tu aja dulu berita Iban jam 7 lemai. Terus ke begulai ngau kami ba TVS. Aku Jessica Chung. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.